pedasandaalid, mis sobivad hästi sisejalatsiks, näiteks lasteaeda. Neil on reguleeritavad krõpsud peal, sellega saab siis jalatsi kõrgust reguleerida. Siin on krõpsud, siin on krõpsud. Tald on hästi pehme ja painduv. Sees on selline pehme sisetald, mis ei ole eemaldatav. Ja jalatsid on sellisest võrgust. Painduvad hästi. Väga pehmed. Meil on rohelisi. Meil on roosasid. Oranje. Ja hallid.